кегий нах хила безаш бу даиман АллахӀаца гергарло дӀатесна. Жима волчхьана дуьйна ца динарг воккха хилча дан ца ло шуна. Жима волчохь Ӏама ца динарг воккхача хилча ца Ӏема шуна. Воккха хилча ша-шех ка деттар бен кхин хӀумма а дац шуна. Воккха хилча дахка ваха велар бен кхин хӀумма а дац шуна. Ас дина делирий, эрна хан дӀаяйирий, ша-шех ка деттар, и хӀун ду хаьий шуна? Иза шайтӀано луш, АллахӀан пурбанца Ӏазабах цхьа Ӏазаб ду шуна стаг дахка ваха вийлийтар. ШайтӀано хӀун до боху? Дуьххьара стаге дика ца дойту, вон дойту. Юханехьа и дахка ваха вуьйху. ХӀара дина делира, хӀара дина ма делира бохуьйтуш. И дахка ваха вуьйлуш, цунна ницкъ хуьлу, цунна ницкъ хуьлуш шайтӀан хазахета. Ма де шайтӀан луург. Ма бе боху цу хьайна оьшуш доцуш долу эцу хӀуманна тӀехь, эцу зӀенна тӀехь. Аравала цу чуьра. Дийнахь, буса цуьнах болх бина ма лела. ХӀара кхоставелира, важа велавелира, хӀокхо и дира, вукхо важа дира бохуш. Уьш инзаре хьуна Дала елла йолу хан тоьар йоцуш, оццул дукха ю и хӀумаш цу чу хьеза. АллахӀан дин Ӏамаде, Къуръан Ӏамаде, дагахь Ӏамаде, цуьнан маьӀна довза. ХӀунда аьлча хьан Делан къамел ма ду иза. ХӀун боху те сан Дала хӀокху сурат чохь? ХӀун боху те сан Дала хӀокху аятехь? Али лаа, деза. И Къуръан ша муха ду хьуна аьлча, иза даиман сецо дезаш хӀума ду хьуна. Лаьттана тӀе охьадоьттина долу хи дӀа муха хӀутту, иштта дӀахӀуттуш хӀума ду хьуна иза. Иза даиман сецо дезаш ду хьуна, шера ду хьуна иза. Карара дуьйлуш. Даиман деша дезаш ду иза, дицлой ца дешахь. Даиман кего дезаш ду иза, дицлой ца кегадахь. Даиман дийца дезаш ду иза. Хьо сацарций, хьан корта дӀабоьдуш хӀума ду иза. Дала иштта цу кепара зуьйш ду вай цуьнца. Вайна мел чӀогӀа и лаьа хьовш. Вайна мел чӀогӀа и деза хьовш. Цундела АллахӀан къамелаца гергарло дӀатаса, и Ӏамаде, хан цунна яйа, цо бохург де. Цхьаллиг цхьа де ма далийта бусалба дин, бусалбачу нахана айхьа гӀо ца деш, айхьа хьайгара цхьа пайда ца болуш. Ма яйа эрна хан. Хьо хӀора дийнахь воккхалуш ву хьуна, хьо хӀора дийнахь къанлуш ву хьуна, хьо хир вац хьуна даиман вадалуш, тӀах аьлла, могушалла йолуш, хьайна луъург яа луш хир вац хьо. Шена луъург яало хан дӀайолу хьуна, ца лов хан тӀейогӀу хьуна, цамгарш хьалайо хьуна. Цундела хила Делан дин гӀо деш, хьайн Дала хьалайна долу сий ма далийта охьа. 40 шо кхочу хьуна, 50 шо кхочу хьуна, хьо дийна висахь, хьо къанло хьуна. ТӀаккха нагахь санна, кхидӀа хьуна уллехь ерг ахь йина йолу Ӏамал хуьлу хьуна лелаш. Ахь эцу хене валлалц дика Ӏамал йинехь, тӀаккха Дала нахе сий дойту хьан. ТӀаккха Дала нахе лоруьйту хьо. Делан маликаш тӀаккха лору хьо. Делан маликашна тӀаккха веза хьо. Делан Ӏаламна тӀаккха веза хьо. Ша жима стаг волчхьана дуьйна Делан дин гӀо дира кхо, Делан дин Ӏамийра кхо, Делан дин дӀадовзийтира кхо, Делан дин тӀехь къахьийгира кхо. Ӏаламан везаш хуьлу хьуна хьо. Ӏаламо лоруш хуьлу хьуна хьо. Бусалба жинашна дукха везаш хуьлу хьо. Маликашна дукха везаш хуьлу хьо. Бусалбачу нахана дукха везаш хуьлу хьо. Оццул сий хьалаойу хьуна хьан, хьо жима волчхьана дуьйна и бусалба дин Ӏамош, цуьнца Ӏамал еш, и дӀадовзуьйтуш, и дӀахӀоттош, хьо кхоъ ца веш, хьо гӀарчӀ олий, чекх волий, Дала дуьненахь а, эхартенахь а сий до хьан. Хьуна девзаш доцуш долу маликашна вевзаш хуьлу хьо, хьайн цӀарций, хьенеху, минех ву и бохуш. Хьо велчи, хьенехи, минехи са ду хӀара бохуш. Суна ма вовзара иза, суна ма вовзара и бохуша, хьуна девзаш доцуш долу, хьуна цӀа а гина доцуш долу маликаш дика вуьйцуш ву хьо, дика вуьйцуш ву хьо, хьуна гечдар доьхуш ду уьш. «ويستغفرون للذين آمنوا», боху Дала, цу маликаша гечдар доьху ийман диллина болчу нахана. Кхечу хьадисехь, цу маликаша гечдар доьху Ӏилма Ӏамош волчунна, хуьн чохь болу чӀеро тӀехь. Ма яйа хан эрна, юха эцу Ӏилманца Ӏамал а еш, и Ӏама а дина чу дӀа ца лета иза? Эцу шен Ӏилманций ара а волий къахьоьгу цо. ВогӀа везаче воьдуш, ван везаче вогӀуш, хӀотта везаче дӀахӀоттош, ша кхоъ ца веш, шен са кхоъ ца деш. Ма яйа хьайн жимал, Иза даиман лаьттара яц хьуна. Хьан хӀора шарахь кхочуш цхьа шо ду хьуна.